Donya makin siuroe makin gura laju-laju. Ha, barokon hantom taeu kui Banda Aceh nyoe, aneuk dara piep rukok udang garam. Hana. Na tangieng jameun-jameun ureueng inong that bakong. Nyan pih masyik-masyik nyoe, gata igoe geuh. Ha, cok bakong asoe geulhah igoe. Ureueng inong lagèe nyoe, i ateueh masyik jameun. Leubeh bak dukon dipeugöt droe. Nyoe dua uroe treuk sang nyang peureuté awak piep-piep rukok lagèe nyoe, kai meurajah ateueh meja kupi gob. Nyoe lé soe tangani masalah nyan, wallahu alam. Tapi insya Allah, secepatnya yang bermasalah akan tacoba luruskan. Ben lôn peugah bak ureueng droen, bèk neupeubungéh droe kawan nyoe. Dan kon tabiarkan mereka itu kosong. Kosong daripada masukan-masukan sehat. Peue sabab? Nyan tapeuriksa awak piep-piep rukok, ya inong-inong piep rukok lagèe nyoe, nyang peuleueh-peuleueh asap rot idong, peubulat-bulat asap rukok nyan Banda Aceh keunan. Ka lheueh kudata na 15 droe, sah jih aneuk yatim piatu jameun. Hana mak, hana yah lé. Meuninggai lom tsunami nyan. Uroe nyoe umu jih ka rayeuk. Ulang tahun tsunami ka 20 thon. Watèe tsunami uroe nyan, umu jih 2 thon. Mak ngon yah ka meuninggai. Tinggai jih lam donya umu 2 thon. Nyoe uroe nyoe tsunami ka 20 thon kan? Berarti jih ka na umu 22 thon. Wajarlah. Ureueng hana didikan. Semoga nyang lôn peugah nyoe terdengar di telinga para pencandu rokok nyang uroe nyoe sok hebat di ateueh bumoe Aceh. Ka jeuet piôh adoe, bèk kupasoe keu lampang. Ha, sabab 'oh watèe tapeugah göt-göt han göt cit, nyoe treuk klik watèe trok sagoe. Ha, bak ibu wali kota ka lheueh lôn telepon secara langsung, lôn WA secara langsung, neupeugah, "Insya Allah, Biya, uroe phon, nyan phon kukeureuja." Gèt, terima kasih lôn peugah. Jadi, bèk payah roh awak Jeunieb lah, ya peutupat Banda Aceh nyoe. Malèe that awai Banda Aceh. Nyoe apa? Bèk sok, kon sok Teungku Muhammad Daud. Sabab meunyoe hana sok keureuja enteuk, meunyoe kuduek lé Banda Aceh, pih payah pinah ureueng dum enteuk. Ha, hana göt suasana, ha. Boh inoe putra nyang ka hayeue-hayeue teuthat. 'Oh watèe ipeugah lé ureueng pasukan tulak koper salah. Nyoe judul malam nyoe nyan sang. Nyang ka na ikeue tulak koper. Kiban judul beuet tulak koper.